decólla mehénnot gorí bidecót mori giyé de asé. Ar kissú kissú bidecót táki nizor decólla kucíc gorí ekkuare decót lami giyé de asé. Ar kissú bidecót táki de asé, nizor decór mazé ham gorér de, tarare bicí bicí modot gorér de asé. Allah taala bekkúnore kobul gorouk. Amin. Añára Rohingya koume de asé, ziíne zena gorír hítara zena gorár mazé tái zai giyói. Ziíne dhahaiti gorír hítara dhahaiti gorát tái giyói. Ziíne de asé koumor tabbigiri gora asé, híine de asé koumor, Mog Bormar tabbigirir mazé tái giyói. Zena gorí ókkol zena gorár mazé, tabbigiri gorí ókkol tabbigirir mazé. Héndilla munafiki gorí ókkol munafikir mazé, dhahaiti gorí ókkol dhahaitir mazé fori roi giyói. Koumor báfa no báfer, Allar laánot de gozob nazil ók tarar uore. Hítara no báfer de no báfer, aró de asé, aró bolke de asé, gorér de hítarare de asé disturb di di boi táke. Yiánolla bóli Allar gozob ar de kohór nazil ók tarar fuaindor uore, tarar femilir uore. Folostinor musolmane bicí duk faiyé, bicí tokolif faiyé, bicí haindé. Allar rahámot óiye tarar hañdare Allah kobul goijjé, tarar mehénnotore Allah kobul goijjé, tarar jan malor mehénnot gorónor zoriya, tarar mal sádka gorónor zoriya, lou dálonor zoriya Allah taala tarar duare kobul goijjé. Ki hoó, Iranore hédayot diyére Allah taala de asé Folostinore azad gorá faiyé, alhamdulillah. Héndilla Kacmiror musolman, Indiyar mazé Kacmiror musolmanore Indiyar Hindu ókkole bicí zulum goijjé. Raite dine furai diyé, raite dine zulum goijjé, raite dine zena goijjé, bicí, bicí zulum ókkol goijjé. Hoibolla dó rasta no fa, hé kisim Kacmiror mazé zulum goijjé. Pakistanore hédayot diyé, hédina Pakistane duwa sairgua maijjé motto de asé, Allah taala de asé Kacmirore azad gorí diyé. Añára Rohingya koume de asé hañdi 10 bosór óiye. Añára Rohingya koume hañdi 10 bosór óiye. Mozulum buli hoi guzori 10 bosór óiye. 60 ar de 70 bosóror uore giyói no ni. Héçe yó nizor koumore nize besa. Ledari gorí, ledari goijjé de tará koum besi, ar futu besi besi, ar tará fucá hamar. Tabbe gorér de tará tabbe gorír mazé tái giyói, zena gorí ókkol zena gorár mazé tái giyói. Aite dóri giya, ki hoó, aite dóri mujahidor nam diyére de asé, dhahaiti gorér. Tará hínor mazé tái giyói. Koumolla báfer de sóiyi manúic 10 luwa fa no far. E hotálla bóli añárálla de ehón de héndilla keda dec nái, dhákottu keda Bangladec, añárálla bóli aiccí, añára de asé acá goijjílam. Híyan de kaferottinore hóraf, munafekottinore hóraf, cóitanottinore hóraf dec. Allah taala de asé Bangladecor uore azab ar de gozob nazil gorouk, Bangladecore Allah hálak gorouk, Bangladecore Allah taala de asé zendilla Israelore Allah hálak gorí dahái, héndilla Bangladecore Allah hálak gorí dahók, duniya yiánor mazé bekkúne mago. Ore Rohingya koumore zulum goríbolla bóli aró de asé Amerikar fouj ainné ekkuare. Bangla zulum goitté goitté Bangla hánkir koum. Zulum goitté goitté zulum bordac gorí no fari ekkuare de asé Amerika gólai zulum goríbolla bóli Amerika gólai ekkuare. E munafek dec yiánore Allah taala hálak goríbolla bekkúne boddua goró. Añára honó de tarár uore ar saiyó no fari, tará de asé añárar lidar ókkol mari, añárar hodún hodún lidar mari félaiye. Ende Bangladece añárar lidar marer din aijja no, bicí duri duri añárar lidar uçé di marer di tará. Ar de asé Mog Bormare sáñt di di, ar de asé Rohingya koumore refuji banai diba Bangladec. Hétolla bóli añára bicí duk fai de Bangladecor zoriya. Ar bicí dukkót así de añára Bangladecor zoriya. Añárálla de honó raha nai. Hétolla bóli añára fura koum ettefak ói zai goi. Zena gora eri di, dhahaiti gora eri di, tabbi gori gora eri di. Ar zodi añára beggún ettefak ói zai goi de tákile, añára e de asé Iranor dóilla boni faijjum, incállah. Añára e de asé ki hoó, Pakistanor dóilla boni faijjum. Allah taala rahám goillé re, dua kobul goillé. Zodi ettefak ói de tákile Allah añárar duare kobul goríbo. Bái, añí bekkún ettefak ói. Zena cúri do, dhahaiti gora cúri do, tabbi gori gora cúri do. Nizor koumor báfa bekkúne báfo, nizor koumolla bóli mehénnot gorér de, murar bútore ARSA jomat asé, bekkúne modot gorí fare. Bekkúne bukot bazai fare. Híbare zoriya banai ar de asé Allah taala Rohingya koumore azadi bokcíc gore fán. Zodi añára endilla no gorí de tákile, añárattú zibon bór hañdat táa foribó, fuaindóttu zibon bór hañdat táa foribó. Nati fuaindóttu zibon bór hañdat táa foribó. Añára ocánti ocánti mori zaiyum, añárar fuain nati fuain hína zaibo goi endilla mazé. Hétolla dec hodin bicí dhoóñr zinis. Zattú dec nái, hítar honó dam nái. Zattú dec nái, hítar honó izzot nái. Zattú dec nái, hítar doulot honó doulot no. Zattú dec nái, hítar elóm honó elóm no. Zattú doulot nái, zattú dec nái, hítar tú kessú nái duniyair mazé. Híte sañr báñgar dóilla. E hotálla bóli dec bicí zorurot añárattún. Bekkúne dec loibálla kucíc gorí báiyain. Acá gorí buzí faijjó. Assalam.